大家好，又嚟到我呢個 channel All In With Raymond 啦。咁相信大家睇到今日嘅封面咧，都估到我係投資咗落去 Tesla 度噶啦。咁其實今年年頭咧，我就動用咗我香港嘅 MPF 啦，咁就投資咗落3隻股票嘅。咁99% 我都係買咗 Tesla， 咁其他嗰2隻咧就阿里巴巴同 Nvidia。咁大家記得年頭嗰時 Tesla 個股價係挨近400蚊嘅，咁就好快就跌到落去挨近200蚊啦。咁因為 Donald Trump 嘅 Liberation Day 啦，俾咗機會我去入市去買Tesla 同 Nvidia。咁嗰時因為好多負面因素啦 ，Tesla 即係因為Elon Musk 又參與政治同埋 support Donald Trump 啦，咁令到有一班Tesla 嘅車主又放翻佢哋啲車出嚟同埋甚至冇有啲係會走去燒 Tesla 嘅車啦。咁嗰啲我就覺得都係比較短暫嘅負面嘅消息啦，咁所以我就覺得唔係一個會係一個 long term brand damage 啦。咁所以呢一刻而家隔咗幾個月後都冇人再講 brand damage 呢樣嘢噶啦。咁點解 Tesla 對我咁吸引呢？其實有3點嘅。第一就係佢嘅addressable market size， 第二就係佢嘅 product 同 innovation， 第三就 management。咁講翻個total addressable market size 咧，佢每一個 business division 係講緊個 potential 都係講緊數萬億嘅。咁所以如果睇翻而家 Tesla 嘅market capitalization 係講緊 1.5 trillion 啦。咁如果你 compare to 佢嘅total addressable market size for Optimus 嚟講，係講緊有啲人講緊係100萬億嘅。咁呢樣嘢我覺得即係呢樣嘢就係講機械人，未講 robotaxi。ARK Invest 佢 predict 嗰個 market size 係講緊34萬億嘅，by 2030年。咁我睇到個 potential 真係好大。咁第二就係個 product 同 innovation 啦。咁 Tesla 佢啲 products 係佔咗一個市場一個領導嘅地位，咁而佢不停咁 innovate， 咁我真係唔擔心佢係會即係俾人好容易俾人代替到咯，反為係令到佢啲競爭對手好難去佔有佢嗰個市場咯。第三就係 management 啦。Elon Musk 你中唔中意佢都好，你唔可以否認佢係一個天才，佢係 absolute genius。你亦都可以 compare 佢 with the likes of Steve Jobs， 或者係超越 Steve Jobs 先，因為佢可以響唔同嘅 industry 去 disrupt 個 industry。未來嘅 driver for Tesla 咧就係 robotaxi full self-driving， 智能駕駛係真係幫到人類嘅。因為美國你淨係死於響交通意外，每年都超過3萬宗。喺澳洲咧係超過73宗嘅，而呢啲數據係未計埋就係嚴重受傷嘅。咁好多啲交通意外就係因為啲人唔專注馬路啦，因為喺度玩手機，我因為疲倦瞓着咗，或者有啲好似年紀大啦，好似我哋咁嘅反應慢，咁所以即係智能駕駛係會解決晒呢啲問題，所以唔會係即係有啲人講話唔安全咁，但係你即係我 encourage 你走去試下。如果你嗰個城市係有full self-driving 嘅咧，咁你可以不妨去試下。最近澳洲都 approve 咗智能FSD supervise 嘅，咁我都走咗去 Tesla 度試佢嘅 FSD supervise， 咁我可以話俾你聽係揸得好過我嘅，佢係好 smooth 好 confident。而 Tesla 嘅競爭對手咧係有嘅。喺美國度有 Waymo 啦，係 operate under Google 嘅。咁 Waymo 已經喺5個美國城市已經做緊 autonomous driving 噶啦，向 LA 啦、三藩市啦、Atlanta、Arizona 同 Austin。但係有啲 interesting 嘅數據咧，就係其實佢哋已經喺呢幾個城市已經攞咗 Uber 20% market share 噶啦，而佢嘅收費咧仲貴過 Uber。咁點解啲人願意俾更貴嘅錢咧 for 一個無人駕駛咧？第一就可能係 novelty 啦，因為啲人想試新嘅 product 啦。第二咧就其實啲人覺得係更加安全，有好多 parents
係俾啲children 係接送返學放學咯。佢寧願俾佢用一架無人駕駛 rather than 一個陌生人去接送佢啲子女咯。同埋個私隱度更高咯，即係你唔需要即係你講乜嘢都俾一個 driver 聽到啊咁。所以其實即係我覺得啲人用慣咗咧係會接受嘅。大家都記得 Covid 嗰時㗎啦。咁如果嗰時有一個咁嘅 service Robotaxi 幾好咧，又可以叫架 Robotaxi 而平 Uber 等於佢1/3嘅價錢，咁你可以一個無人駕駛又唔使擔心個 driver 會唔會有 Covid 啊，有咩菌啊咁樣，係咪？我相信會好多人會用咯。咁 Tesla 嘅 Robotaxi 喺美國已經 launch 咗嘅 ，by end of the year 咧就會去到8至10個城市，而可能 Austin Texas 嗰度咧就會係first one to remove 嗰個safety monitor， 因為而家全部佢都有 safety monitor 嘅，而嗰個 regulation 咧就要去達到50萬公里個俾到啲 data 政府啦，可以 prove 到即係佢冇嚴重嘅交通意外，咁就可以 remove 嗰個 safety monitor。而呢盤棋咧，我睇 Tesla 就一定係捉贏 Waymo 啦。點解咧？第一就係因為 Waymo 咧係唔係一間 vertically integrated 嘅公司，佢係同唔同嘅供應商去合作，佢嗰啲 equipment 係好多唔同嘅 system， 佢係用 lidar、radar、camera、sensors 去合埋一樣，合埋落部車度。咁佢個車又係 through 第三third party 去collaborate 嘅。咁所以佢即係同 Tesla 唔同，佢個成本貴好多，佢成本係講緊成15萬美金一部車 ，whereas Tesla 講緊3萬蚊去即係成一部 Robotaxi。而 Waymo 行先咁多咧，佢而家都係得2000部車響 in the marketplace。咁 by 2030， 就算佢哋自己 internal estimate， 佢都係講緊3萬部Waymo 嘅ride-hailing service cars on the road。咁但係 Tesla 就唔同 ，Tesla potentially 佢除咗自己可以 produce Cybercab 去專注做 Robotaxi 啦，我講緊幾百萬部可以一年生產。第二咧，佢就可以用埋現有嘅 Tesla 嘅車主去放翻佢哋嘅車出嚟，可以 earn extra income 啦。咁呢個係 potentially 又多幾百萬部車 on the road 係做呢個 service 嘅。咁 Elon 已經 promise 咗呢班車主 Tesla 嘅車主，佢哋可以咁樣做，去將來去 earn extra income。咁 as long 佢哋個 software 係 update 啦，同埋安裝咗 hardware 4就可以做噶啦。咁呢樣嘢就係會可以 solve 到個 parking 嘅 problem 啦，因為架車可以泊翻喺個車主屋企度啦，同埋個車主自己處理翻個 cleaning 嗰個 service 啦。咁另外咧就講翻嘅 Chinese competition 啦，咁 in terms of Chinese competition 係有嘅，同埋都好 fierce 嘅。咁但係最近咧7月份嗰時出咗一份報告，係中央電視台同埋 Dcar 呢個機構合作出一份 report 嘅，咁 assess 咗36間嘅 car manufacturer 喺中國，包括埋 Tesla。on the so-called FSD 啦，咁 Tesla according to 呢個 report 咧係 came out on top 嘅 number one， 其他啲包括有啲比較出名嘅 BYD 咧係完全唔合格嘅。咁如果對一個用戶嚟講啦，如果你係坐飛機，你係寧願坐一個 Airbus 啊，定係你會坐一架Chinese 嘅 manufacturer 嘅 airplane 咧？而講緊係一個 full autonomous 嘅 driving vehicle， 唔係一部就咁普通嘅 EV 同埋佢個 Robotaxi 就已經係 near commercialization 㗎啦。咁所以呢刻我覺得係 Tesla 俾個風險係比以前低好多。另一個行業 for Tesla 就係我覺得係最大嘅 potential 啦，就係機械人 humanoid robots 佢哋嘅 Optimus。機械人係一個 ultimate 嘅 AI convergence with physical AI， 而 Tesla 咧係唯一一間公司你可以呢一刻係投資落去，而有一個機械人嘅 business division， 而 Tesla 係
我相信係一個領導嘅地位喺呢個 industry。當然第日會有嚟緊有啲中資嘅會上市，會第日會再喺個 channel 度講啦。咁但係喺美國度係主力係 Tesla， 咁有啲其他係未上市嘅。咁但係唔好忘記話 Tesla 係唯一一間係可以係又係 vertically integrated， 而佢有個 manufacturing 嘅經驗。因為有啲公司 startup 嘅，你做一個 prototype 可能唔係好難，即係可以做得到嘅。但係做一個好 scalable 嘅 production line 而令到而賺錢嘅呢樣先至難。咁而即係做 manufacturing 嘅真係唔係咁容易。Apple 都嘗試過做汽車啦，但係唔成功。咁所以我 think 即係 Tesla 係對我嚟講係好，我好有信心佢會達到呢個目標咯。咁呢個 market 佢講緊係50萬億美元一年嘅。咁有啲人講緊100萬億添。咁即係你會睇到嗰個 potential for Tesla to go 10x or more 嘅。咁我覺得係 that's why I'm all in Tesla。所以亦都有啲朋友話Raymond 你唔好點解你會投資個 Tesla？ 因為第一 Elon 有成日即係好 unpredictable 第二就係個 valuation 好高。咁我覺得即係 valuation 高咧，for 一間 innovation company 係normal 嘅。因為如果你記得Amazon.com 啦，咁佢曾經都試過係一間book company， 但係 transition into 一個 online 嘅 company。咁佢嗰時佢個PE multiple 都係超過500倍嘅，甚至乎即係之前佢都係蝕錢添。咁亦都 Apple from iPod 佢都做 iPhone， 咁佢都係 go through 一個 transition period， 咁係 go through 一個 period， 佢個 PE 都係唔低嘅。咁所以我覺得唔係呢個原因你唔去投資落 Tesla 度咯。咁當然呢個whether你投唔投資落 Tesla 度，is your own choice。咁亦都我唔係俾 financial advice。咁但係 that's a good thing about 個 stock market 咯，就係即係如果你如果已經買咗 Tesla 嘅，我就恭喜你即係你可能你買得早過我好多，咁你賺咗好多錢添。咁你將會買嘅 I think you making the right decision。咁但係如果唔中意嗰啲，咁我覺得更好添。因為如果個市場個人已經相信嗰樣嘢 ，believe in 嗰樣嘢咧，咁個已經係 fully reflected in the share price 啦。咁 that's the beauty of the stock market， 就係有好多人唔同意見，咁 that's why 有啲 price fluctuation。咁但係如果你係諗住 hold Tesla 嘅，你要有個心態就話，即係呢一刻個 earnings 係未 come in 嘅。即係未 fully 即係 support 到個 share price 嘅，咁你預咗係會有 fluctuation in the share price， 咁可能係好大嘅 fluctuation， 即係10-20% 係，即係你唔好因為呢啲因素而即係到時會即係沽咗隻股票。因為如果你係要 stay for long term 係5年或者10年嘅投資，我相信即係我冇人會估到個股市係下個禮拜會升定跌嘅。但係即係我可以肯定一樣嘢，就個 S&P 係5年後會高過而家個 level。咁所以呢樣嘢我覺得 just like investing in Tesla， I'm very confident 即係未來嗰5至10年we're in a good place。Until then, God bless。